Helo, a chroeso i sesiwn KLM Cymru. Hwn yw'r pedwerydd sesiwn ar gyfer Mawrth 2024 a mae'r ffocws y sesiwn Mathemateg A2 y sesiwn hyn yw Integru. Dros y 3 sesiwn diwethaf, ni wedi bod yn edrych ar y cyn-bapur o 2022 ac yn ffocysu ar ateb 5 cwestiwn yn pob sesiwn. Yn y sesiwn byw heddi, mae ffocws y sesiwn heddi yw ar Integru, a ffocws mewn Integru heddi yn mynd i fod ar Integru cwestiynau canolig. Os fi gallu categoreiddio pethau fel Integru syml yw'r ffurf ni wedi gweld o blaen y facha o flwyddyn 12, sef jyst Integru x i bŵer, a gwahaniaethu y termau gan defnyddio plus rhwng pob term yn Integru neitha syml. Mae'r Integru uwch yw ble chi'n defnyddio'r patrymau a reolau, so Integru gan defnyddio'r reolau penodol. Mae'r Integru canolig hyn yn allweddol i lwyddo mewn Integru, ac yn allweddol i chi adolygu. Mae pethau chi gallu gwneud fel cardau fflach, mae hyn yn rhywbeth chi gallu gwneud trwy ymarfer tro ar ôl tro, ond beth ni'n mynd i ffocysu arno heddi yw syth allan o'r manyled cybac, sef Integru ar tudalen 32 o dan y topic 2.3.7 i sut i integru pethau o'r ffurf neu ffwythiannau o'r ffurf i'r kx neu 1 dros x, sin kx, cos kx, hefyd sec sgwerd x ac hefyd pethau fel ax plus b i pŵer. Ac ni'n mynd i dysgweld sut ni'n gallu defnyddio hyn ac chwilio am y patrymau hyn. Oherwydd mae lot o'r cwestiynau sydd weithiau gallu cael ei gweld yn anodd i ddisgyblion yw nid bod nhw'n anodd, ond chi'n methu gweld y patrwm i ddechrau, chi'n ceisio wneud yn fwy anodd trwy wneud y cwestiwn yn fwy gymhleth. Ond os chi'n dod yn cyfarwydd gyda'r patrwm, bydd chi'n codi hyder chi wrth i chi ateb cwestiynau fel hyn. Felly ni'n mynd i edrych heddi ar Integru, defnyddio'r integryn a'r patrymau i ateb rein. Ond wrth gwrs, os chi wedi ymuno o blaen, bydd chi'n cyfarwydd nawr bod lot o sesiynau arall ar y wefan e-sgol. Mae pob un yn cael ei nodi lawr ac mapio i'r manyled cybac. Mae modd i chi edrych ar sesiynau o 1-4, enghraifft grymoedd a taflegrau, neu hefyd bydd chi'n gweld sesiynau newydd am flwyddyn diwethaf, ond sesiynau sy'n ffocysu ar cyfres geometrig, neu'r Integru ffwythiannau rifiadol, sef real trapezium o 1-3. Ond heddi, ni'n ffocysu ar Integru. Fi wedi tynnu allan y ffurfiau fi moyn ffocysu arno. Mewn y sesiwn heddi, ni moyn dechrau fod yn fwy cyfarwydd gyda ffurf ax plus b i pŵer n, e to the ax, 1 dros x, ac sin, cos ac sec sgwerd x. Ac wrth i ni wneud lot o enghreifftiau heddi, bydd ni'n dechrau agosau at wneud cyn papurau. Felly, sut i ddechrau? Ffordd gorau i ddechrau yw i edrych ar y 6 ffurf ac sut i ddatrys y 6 ffurf. Beth mae hyn yn golygu ni chi edrych yn syth, mae 6 integryn fan hyn, ni chi gweld y ffurf ax plus b i bŵer n dx, ac y ffordd i ddatrys hyn yw ni'n cadw'r term ax plus b. Mae'r pŵer yn cynyddu gan plus 1, ond ni'n rannu gyda'r gwerth a lluosi gyda'r n plus 1. Yn yr un modd, ni'n chi gweld integryn o e to the x. Beth ni'n gweld fan hyn? Yr unig beth sy'n digwydd yw mae'r gwerth 1 dros a lluosi gyda e to the ax yn aros fel mai. Ond wrth gwrs ni'n gallu gweld bod y plus c yn bwysig fan hyn. Os ni ddim yn rifo integryn, mae'n bwysig bod ni'n dangos ein dealltwriaeth hyn. Felly, am y sesiwn, ni'n gallu dechrau bant gan ffocysu ar un yn benodol. So, hwn yw'r un ni'n mynd i ffocysu arno am y 5 munud nesaf neu fwy. Ac dyma enghraifft o lot o wahanol ffwythiannau, a cam gyntaf yw wrth gwrs adnabod
pa un sydd yn addas. Felly os i'n mynd trwy'r restr fan hyn, o'r chwith i'r dde neu'r canol, gweithio allan, felly rhoi seren bach ar bwys y rai. So gobeithio chi gallu gweithio o flan a chwilio am enghreifftiau. Fi ddim yn mynd i wneud pob un yn y sesiwn heddi, felly mae wrth gwrs chi gallu dod nôl ac penderfynu pa rai chi moyn ceisio. Ni chi gweld hyn, y seren bach, felly ni'n gweld ax plus b i pŵer 2, ax plus b i pŵer 2. Ni'n chi dod o dros, ni'n gweld un arall fan hyn, pedwerydd un fan hyn. Os ni'n gweithio lawr, nes ddim lot arall. Ond un peth i sylweddoli, os fi'n ail ysgrifennu integrin efo pŵer, ni chi ysgrifennu pŵer fel 2x minus 4 i bŵer hanner, sydd yn yr un ffurf a ax plus b bŵer n. Felly, mae lot o rein yn y ffurf ni'n chwilio am. Felly, ni chi dewis allan o'r restr enfawr hyn. Be modd i ni dewis 8 gwahanol. Mae'r un gyntaf ni'n mynd i dewis, dechrau bant gyda un syml iawn, sef yr un gyntaf. Mae'r un gyntaf yw yr integrin o 2x plus 3 pŵer 2, ac am nawr wrth ni'n adolygu, mae'r dyddiau gyntaf adolygu, ni'n cadw post-it notes o flan ni, ni'n cadw cardau fflach, felly un ochr cerdyn fflach yw hyn, ail ochr yw ateb, a ni'n gallu defnyddio hyn i adolygu, neu wrth gwrs mae modd rhoi post-it note lawr, cos ni'n ymarfer y dull, ond ni'n hefyd yn ymarfer i adalw. So mae'r sgil hyn o adalw'r ffordd i ddatrys yn i'r un mor bwysig ac ymarfer defnyddio fe. Felly, ni'n gallu adnabod gwerth A, ni'n gallu adnabod gwerth A i fod yn hafel i 2, ni'n gallu adnabod gwerth B i fod yn hafel i 3, ac ni'n gallu adnabod y gwerth n y pŵer i 2. Wrth i chi codi mewn hyder, efallai byddwch chi'n neidio syth i'r ateb, ond am nawr, mae'n defnyddiol i ni jyst gweld y rifau a wneud nhw'n amlwg i ni wrth i ni llenwi hyn mewn. Felly cofiwch bod y 2x plus 3 yn as fel mai, ond mae'r n plus 1, felly fi'n ysgrifennu lawr y 2 plus 1 i ddangos y camau glir, rannu gyda gwerth A, sydd 2 yn yr achos hyn, ac n plus 1. Fi gallu symleiddio, felly ysgrifennu mas y 2x plus 3 i pŵer 3 wedi rannu gyda 2 plus 1 yw 3, lles gyda 3 sef 6, ac mae'n hollol bwysig bod ni'n cofio term plus sal fan hyn. Os ni moyn gweld enghraifft bach yn wahanol fan hyn, beth am unwaith eto wneud hyn. Be chi'n gweld nawr yw integrin 5x plus 6 i pŵer 12, a cofiwch i ddangos eich gwaith cyfrifo, mae'n weithio yn werthfawr i adnabod y ffurf, sef ax plus b, i pŵer n. Felly mae'r ffurf yn yr un un ffocysu arno. Os chi'n defnyddio post-it note, chi ysgrifennu lawr, bydd chi'n sylweddoli mae post-it note yn dangos eich dull i gyfrifo, neu wrth i chi ymarfer fwy ac fwy a fwy, bydd chi'n dod yn cyfarwydd gyda'r ffurf o ateb. Felly mae'n werthfawr i chi ymarfer hyn. Beth ni moyn i chi wneud wrth i chi ymarfer gyfer eich arholiad yw dod yn gyfarwydd gyda'r dull ac hefyd sut i ateb. So mae'r ffurf ax plus b i bŵer n, rannu gyda a n plus 1 plus k. Sylweddoli, hwn yw'r ail cwestiwn, ond fi'n dechrau osgoi roi mewn y ffurf ni'n ceisio ateb. So ni'n dechrau gweithio ar yr adalw, ac nawn ni chi eto, os ni'n moyn dangos yn glir, ni'n deall bod A yn hafel i 5, B yn hafel i 6, N yn hafel i 12. Ni gallu defnyddio hyn i ddechrau'r ateb, sef 5x plus 6 i pŵer 12 plus 1 dros
5 n plus 1 sef 12 plus 1. Ac wrth gwrs mae rhaid ni symleiddio ar gyfer marciau llawn a dangos ein dealltwriaeth. 12 plus 1 yn hafel 13. Rhaid ni gyda 12 plus 1 sef 13, llosi gyda 5 yw 65 plus k. So ni wedi gweld dau enghraifft am nawr. Mae'r dau enghraifft yn eitha glir. Ni gallu gweld, ni gallu rhoi lot o ymdrech a lot o amser mewn i ateb cwestiynau fel hyn. Mae'r peth mwyaf bwysig yw ddod yn cyfarwydd gyda'r ffurf, so ni'n adnabod y ffurf ac wedyn ateb y gwestiwn. Efallai os ni'n edrych ar yr enghraifft nesaf, gobeithio bod chi gallu gweithio cam o flan wrth i fi gweithio trwyddo fe, a efallai bod chi'n gweld mae modd i chi adnabod beth yw a, b a gwerth n, heb ysgrifennu nhw lawr, neu mae modd i chi osgoi ysgrifennu ffurf lawr ac neidio syth i'r gwerthoedd mewn ateb. Felly, os ni'n edrych fan hyn, 6x minus 3 i bŵer 20, heb ysgrifennu lawr gwerthoedd a, b ac n, i chi gweld bod a yn hafel i 6, mae b yn hafel i minus 3 ac mae n yn hafel i 20. Ceisiwch adalwr sut ni'n datrys rhywbeth o'r ffurf ax plus b i bŵer n, a gobeithio bod chi gallu mynd syth i'r ffurf yw'r ateb, sef ysgrifennu lawr y 6x minus 3, y pŵer yn n plus 1, felly 21. Rhannu gyda gwerth a, sef 6, llosi gyda 20 plus 1, so 21. 6 llosi gyda 21 yw 126 plus k. Felly, wrth i chi codi mewn hyder gyda cwestiynau fel hyn, efallai bod chi gallu neidio syth, ac mae hyn yn osgoi ysgrifennu lawr y holl termau, ond wrth gwrs, fi'n awgrymu ac fi'n annog chi i nodi lawr y ffurf ax plus b i bŵer n, adnabod sut i ddatrys hyn, mwyn sicrhau bod chi'n dangos i'r pobl sy'n marcio eich gwaith bod chi'n deall y camau i gyrraedd ateb gywir. So, 3 enghraifft bach fyna. Cam nesaf yw beth am ffwythiannau o'r ffurf i bŵer ax. Felly, unwaith eto, ni'n mynd trwy'r restr o ein hafaliadau fan hyn, a ni chi adnabod. Mae 1 fan hyn, mae'r pŵer 2x plus 3 gennym ni, mae i i'r x dros 3 fan hyn, felly 2, 3 a 4. Mae 4 ohonyn nhw o'r ffurf ni'n chwilio am, a ni chi gweld beth sy'n digwydd. Beth sy'n digwydd yw ni'n adnabod gwerth a, does dim term b, dim term n fan hyn, so dim ond adnabod a, ac wedyn ni'n gwneud 1 dros gwerth a, llosi gyda pŵer i i'r ax plus y cysonyn k. Felly, cwbl o enghreifftiau bach. Enghraifft gyntaf, sylweddoli wrth ni'n ymarfer, ni'n rhoi'r ffurf mewn i helpu ni. Felly, cofiwch post-it note, cerdyn fflach i helpu. Wrth ni'n mynd dros amser, ni'n gallu dyleu'r ffurf a dechrau dod â'r ffurf o'n gofni. Felly, integrin o e to the x dros 6 dx, a peth gyntaf yw adnabod termau. Mae term a yw 1 dros 6 yn yr achos hyn. Os fi'n ysgrifennu hwn allan tyma bach yn wahanol, falle e to the i'r 1 dros 6 llosi gyda x dx, gobeithio bod yn amlwg bod 1 dros 6 yw'r term a. Nawr ni'n symud i'r ffurf gywir, felly i ddatrys yr integrin i pŵer x dros 6, mae hyn yn golygu bod 1 dros a, felly neu chi roi'r 1 dros, os ni'n wneud yn amlwg i a, sef 1 dros 6 fel hyn, i'r bŵer x dros 6 plus k.
Ac ni'n gallu symleiddio hyn i 6 i bwer x dros 6 plus c. Os ni'n hapus â hyn, ni'n gweld bod efallai mae rai yn nhw'n mynd i fod yn hawsach i gofio, mae rai nhw'n mynd i fod yn anoddach i gofio. Os fi'n rhoi 2 enghraifft ar bwys ei gilydd, sylweddoli bod nhw'n tebyg iawn. Mae hyn yn e i 2x plus 3, ac mae'r ail un yn e i'r 2x plus 5. Felly mae'r term a am y ddau ohonyn nhw yn hafel i 2. Ond os ni'n adalw'r hafaliad i'r ax, dx, cofiwch mae'n hollol bwysig, hwn yw'r beth ni'n gweithio arno fan hyn, nid jyst beth yw'r ateb, ond sut ni'n cyrraedd yr ateb. Mae hyn yw beth ni'n ceisio dysgu, ceisio cofio, a ceisio adalw, nid jyst ar diwedd neu'n ystod wers, ond ni moyn cael y sgil i adalw hyn wythnos ar ôl wythnos mwyn i ni paratoi ar gyfer ein arholiad. Felly mae'r cwestiwn gyntaf, mae'r gwerth a yn 2, felly ni gallu neidio syth i ateb o 1 dros a, sef 1 dros 2, i bwer 2x plus 3 plus c. Ac mae cwestiwn 15, y cwestiwn tebyg iawn yn ateb o 1 dros 2 i'r 2x plus 5 plus c. So, cwestiynau tebyg iawn, ond ateb yn hefyd tebyg. Beth ni'n gwneud yw adnabod gwerth a ac cofio a adalw'r dull, patrwm ac y ffurf gywir mwyn ateb y cwestiwn. Enghraifft olaf, jyst i sicrhau bod ni'n deall hyn, cwestiwn olaf nawr, tro hyn, ni ddim yn adalw'r ffurf i helpu ni. Ni'n mynd i osgoi, nodi lawr beth yw gwerth a, ni'n gobeithio gallu mynd syth o'r ffurf i'r pŵer ax i ateb o 1 dros 4 i'r 4x minus 12 plus c. Os mae'r nifer o gwestiynau ni'n wneud yn cynyddu wrth i'n agosau at yr arholiad, bydd hyn yn dechrau dod yn fwy cyfarwydd i chi a fwy naturiol i chi cofio y ffurf yn eich pen, cofio'r gwerth a yn eich pen hefyd. Felly, cwestiwn nesaf, neu'r ffurf nesaf ni moyn ffocysu arno, yw 1 dros x, wel, yn fwy penodol, 1 dros ax plus b. Felly, mae dim ond 2 enghraifft sy'n sefyll mas fan hyn, sef y 2 olaf. Un peth i wneud yn glir fan hyn, mae 1 dros ax plus b yn wahanol i 1 dros ax plus b i bŵer n. Oherwydd, ni'n gallu ail-ysgrifennu 1 dros ax plus b i bŵer n fel ax plus b i bŵer minus n sydd yn dod nôl i'r ffurf ni wedi gwneud reit ar y dechrau'r sesiwn. Felly, gwiriwch a sicrhau bod does dim pŵer ar y term hyn. Os oes dim pŵer, ni'n dilyn y ffurf hyn. Os mae pŵer, ni'n ail-drefnu. A fi'n gweld hyn eitha aml, felly jyst cofiwch i wirio bod does dim pŵer, ac wedyn os oes dim pŵer, mae'r integrin ar gyfer 1 dros ax plus b dx yn hafel i 1 dros a, eto sylweddoli patrwm wrth i chi adolygu, 1 dros a yn dod lan yn eitha aml, ac wedyn y natural logs ln ax plus b, ac wrth gwrs y plus c hyn. Felly, ni chi gweld mae patrwmau'n dechrau dod yn amlwg, mae 1 dros a yn rhywbeth ni'n gweld yn lot o'r gwestiynau, a ni'n gallu cael cyfle i ymarfer nawr. Cofiwch cyfle i ymarfer, beth fi'n hoff o wneud yw cwestiwn gyntaf, defnyddio'r ffurf, so eto, os chi'n adolygu,
defnyddiwch y ffurf neu cardyn fflach neu post-it note ar y cwestiwn gyntaf. A yn yr ail sesiwn, ceisiwch adalw'r hyn heb gymorth, ac y cwestiwn olaf, ceisiwch defnyddio fe syth o'n gof. Mae hyn yn 3 cam, chi'n gallu gwneud dros cyfres o gwestiynau, diwrnodau neu wythnosau. Felly, wythnos gyntaf chi'n ymarfer, chi'n cadw hyn mas ar y desg pob tro. Yw'r ail wythnos, bydd chi'n ceisio adalw e, a os ti'n cael methu am fyna, chi'n gallu cael cibolwg ar y post-it note, ac wedyn gobeithio ar y trydydd wythnos, bydd chi'n gallu adalw e tro ar ôl tro. Felly fan hyn, 1 dros 2x plus 3. Ni gallu, mae modd i ni jyst adnabod beth yw gwerth A, sef 2. Sylwyn ni, mae modd adnabod gwerth B, ond ni ddim yn gwneud lot gyda'r gwerth hyn. A ni gallu mynd i ateb yn syth. 1 dros 2 ln 2x plus 3. A cofiwch ein cysonyn fan hyn. Am y cwestiwn nesaf nawr, ni ddim just eisiau profi bod ni'n gallu defnyddio'r ffurf, no ni moyn ceisio profi bod ni'n gallu adalw. So gobeithio chi'n adnabod y ffurf. Mae'r ffurf ni'n edrych arno yw 1 dros ax plus b. Does dim pŵer, so ni'n gallu defnyddio'r ffurf hyn. Ac ni'n cyfarwydd nawr gyda 1 dros a ln ax plus b a'r cofio'r cysonyn plus c. Ni di adalw'r ffurf, ni'n adnabod gwerth a, sef 5, a ni'n gallu symud syth i ateb, gweld bod y 4 gallu cael ei symud i fas. Felly mae'r 4 dal yn bodoli. Lle sy'n gyda 1 dros 5 ln ax. Ond yn y achos hyn, mae ax yn 5. Felly 5x plus, eto fi bron yn ysgrifennu plus b, cos fi'n mor cyfarwydd gyda ysgrifennu ax plus b. Felly minus 3, os ni'n sicrhau bod ni'n deall bod e'n minus 3 plus c. Ni'n gallu symleiddio'r cam olaf ln 5x minus 3. A bydd chi'n gweld, wrth i chi wneud mwy a mwy o gwestiynau, bydd chi'n dechrau adnabod y ffurf mor aml, bydd chi'n werth fawr i nod i lawr a b, oherwydd fel fi, mae'n mynd mewn yn syth i'r rifau penodol, yn lle ysgrifennu a b, oherwydd mae'n dechrau fynd yn eitha naturiol tro ar ôl tro. Yn y sesiwn heddi, beth ni wedi gwneud, ni wedi gweld 6 ffurf tebygol sy'n dod lan yn eitha aml. Ni wedi gweld 1, 2, 3 ffurf. Y ffurf nesaf ni'n mynd i edrych arno yw'r ffurf os mae'r integrin yn cos, sin neu sec sgwed. Ac yn yr enghraifft hyn, beth i'ch gweld yw adnabod y ffurf yn gyntaf. Felly, yn y sesiwn heddi, ni wedi dysgu sut i ddatrys y rai fi'n croesi allan. Felly mae'r rai sydd ar ôl yw cos ax plus b, sec sgwed ax plus b, neu sin ax plus b. Felly nes i edrych ar y ffurf, ac wedyn ni'n mynd i neidio syth mewn i cos, sin ac enghreifftiau sec sgwed. Un yr un oherwydd maen nhw'n tebyg iawn. Mae integrin o cos ax i x yn symleiddio i eto 1 dros a, ond sin ax plus c. Mae'r integrin ar gyfer sin ax yn datrys i minus 1 dros a cos ax, ac mae'r sec sgwed yn datrys i 1 dros a tan ax plus c. Felly sylweddoli mae lot o termau 1 dros a yn bodoli. Os ni'n edrych ar ax plus b bwyr n, ni'n gallu gweld y term 1 dros a wedi cael ei plygu mewn neu gwthio mewn fyna. Felly,
cos 2x minus 3. Adnabod beth yw'r gwerth a. Os ni'n dechrau fynd yn fwy cyfarwydd, fwy'n hapus gyda cwestiynau fel hyn, mae a yn haflu 2, felly 1 dros 2 sin 2x minus 3 plus c. Yr unig beth i fod yn ofalus fan hyn yw wrth i hyder chi codi a chi'n dechrau mynd yn gyflymach mwyn arbed amser ar gyfer cwestiynau sydd angen mwy o amser yn eich arholiad. Mae'r cwestiynau ble chi'n integru neu differu sin a cos yn gallu achosi lot o ddisgyblion i ail ysgrifennu lawr cos fan hyn. So please, just cymerwch yw'r eiliad i wirio bod chi wir wedi newid y cos i sin a naill sin nôl i cos. Felly fan hyn, beth sydd gen ni yw sin 2x plus 3. Mae'r gwerth a yn 2, ond ni'n gallu cofio bod term minus yn codi, felly minus 1 dros 2 cos nid sin o 2x plus 3. A cofiwch ein term olaf fan hyn. Ac mae'r cwestiwn olaf ni chi edrych arno, jyst un o'r un, jyst mwyn ni symud mewn i cwestiynau cyn papur, yw ar gyfer sec sgwed, fi wedi roi'r ffurf ar ochr arall fan hyn, adnabod a eto, a yn hafal i 2 unwaith eto, so mae'r 3 enghraifft i gyd gyda a o 2, felly hanner ar gyfer pob un, ond tan 2x plus pi dros 4 plus c. Felly 3 enghraifft syml, just mwyn dangos sut i ddefnyddio nhw, oherwydd yn y sesiwn heddiw, ni wedi defnyddio'r 6 ffurf tebygol i ddod lan yn eich arholiad flwyddyn hyn, a beth ni'n chi'n neud yw just sicrhau bod chi'n ymarfer pob un. Croeso chi fynd i'r wefan e-sgol Cymru edrych ar sesiynau am fwy o gwestiynau. Mae cyn bapurau ar gael, mae digon o wefannau allan gyda cwestiynau mewn un pecyn. Eto, iaith Cymraeg, mae lot o gwestiynau ar gael, iaith Saesneg, mae'r ddau ohonyn nhw'n ymddangos yw'r un peth. Felly, y mwy o gwestiynau chi'n neud yn defnyddio'r patrymau hyn, yw well byddwch chi at adalw ar y diwrnod bwysig. Cofiwch, ni chwilio am patrymau i helpu ni adolygu, felly sylweddoli term a yn ymddangos pob tro, a mae'r term 1 dros a yn ymddangos pob tro. Felly mae hyn yn gyson, mae'r term plus c goffo cael ei ychwanegu pob tro. Felly wrth i chi adolygu, byddwch chi'n dechrau gweld patrymau hyn sydd yn mynd i helpu chi wrth i chi ateb y cwestiynau. Am y chwarter awr olaf o'r sesiwn, fi'n mynd i mynd dros cwestiynau o'r cyn bapurau i ddangos i chi nid just sut i ateb nhw, ond ateb nhw, adnabod nhw, a gweld y ffurf penodol. Felly, cwestiwn o cyn bapur fan hyn, sydd yn werth 10 marc, 6 a 4, mae rhan A yn 2 marc yr 1, mae 3 integryn gwahanol, ac wedyn cwestiwn B yw integryn, ond yn gofyn i ni yn rifo chi ac darganfod gwerth C am y ffurf LNK. Felly, ar gyfer cwestiwn A, ni'n gallu just, os fi'n torri'r tudalen bach fan hyn, just creu llinell lawr fan hyn a ceisio gweithio ar un ochr, ceisio plymu pethau mewn i un dudalen. Neu chi mynd o A1 i 3 a just adnabod a oes gwerth A i bob un. Felly, ar gyfer cos fan hyn, ni'n gallu gweld nid problem bach, ond ni'n gweld bod 4x bydd lot ohonyn ni'n tebygol a sgwennu 4, ond sylweddoli bod hyn yn 4 dros 3x. Felly, mae'r gwerth A fan hyn yn 4 dros 3. So, rhywbeth i ystyried, a rhywbeth i edrych allan am. Ar gyfer rhan 2, beth ni'n gweld, mae gwerth A yn hafal i 2x, felly 2 am y term x. Ac ar gyfer I, so trydydd un, mae'r gwerth A
Ac dyma'r un o'r pethau i edrych mas am hefyd yw mae'r term x ar yr ochr dde, nid ar yr ochr chwith. Felly mae term a minus 2, just oherwydd mae'r rhain wedi cael ei ysgrifennu mewn tref yn hyn, sef 7 minus 2x, yn lle minus 2x plus 7. Os ni'n mynd nôl i'r integryn cos 4x plus 5 dros 3, ni'n gallu efallai adalw'r ffurf, y ffurf ni'n gobeithio chwilio am, fel fi efallai mae'n werth wedi i cadw'r post yno ar gyfer pob un, ond mae'r cos ax plus b yn hafal i 1 dros a, fel ni'n dechrau fod yn cyfarwydd gyda, ac mae'r cos yn newid i sin ax plus b, ac wrth gwrs cofio'r gwerth plus c. Felly mae cwestiwn a ni'n gallu ysgrifennu lawr gwerth o 1 dros 4 dros 3, jyst i wneud yn amlwg fel hyn, sy'n y termau 4x plus 5 dros 3. Wrth gwrs cofio'r gwerth c. Ac ni'n gallu symleiddio hyn am y cam olaf, sef 3 dros 4 sy'n 4x plus 5 i gyd dros 3, a cofio'r gwerth c. So, cwestiwn 1, ni'n eitha hapus i ddatrys. Os ni'n symud i cwestiwn 2, fi gallu efallai roi'r cwestiwn 2 lawr fan hyn, os mae'n cwestiwn yn digon amlwg. Felly, integryn fan hyn sydd o'r ffurf i'r ax, dx, ni'n deall bod hyn yn symleiddio i 1 dros a, oherwydd ni'n atgoffa, ni'n cofio'r patrwm erbyn hyn, i'r ax plus c. Felly, gyda gwerth a o 2, ni'n gallu ysgrifennu lawr 1 dros 2 i'r 2x plus 9 plus c. Felly mae cwestiwn 1 a 2 yn eitha syth i mynd trwyddo, adalw'r ffurf, defnyddio'r ffurf, adnabod a cael ateb gywir. Cwestiwn rhan 3, falle yn tymach wahanol. Os ni'n meddwl am y ffurf ni wedi gweld, ni wedi gweld ffurf o 1 dros ax plus b yn ddatrys i, wrth gwrs, y term 1 dros a, ln ax plus b, c, ac un o'r pethau i atgoffa i'r allwedd i ddechrau'r cwestiwn yw sicrhau bod oes dim pŵer n. Nawr mae yna pŵer n, mae hyn yn golygu ni methu defnyddio fe, so mae'n rhaid i ni wneud rhywbeth i hyn cyn ateb y gwestiwn. Ac beth ni'n gallu wneud yw ail ysgrifennu'r integryn mewn ffurf tebyg i ffurf arall ni wedi dysgu yn y sesiwn heddi, sef 3, ond os ni'n gyfnewid hyn i minus 2x i pŵer minus 6, mae hyn yn tebyg iawn i ffurf ax plus b i pŵer n. Ac ni'n cyfarwydd gyda integryn fel hyn. Ac mae integryn fel hyn, mae'n disgwyl i ni adnabod gwerth a eto, sef minus 2. Falle bydd angen gwerth b, ond mae b yn gwerth 7, ni ddim yn gwneud unrhyw beth o hyn. Ond mae'r pŵer yn bwysig, a mae pŵer o minus 6 yw beth ni'n chwilio am fan hyn. Ac os ni moyn datrys hyn, ni'n gallu adalw bod yr integryn yn cael ei ddatrys i ax plus b i pŵer n plus 1, a ni gyda a n plus 1 mewn cronfacha. Nawr ni'n gallu mynd syth i mewnbynnu rifau penodol, ni'n gallu cadw'r 3 tu fas, a beth fi gyda ni yw 7 minus 2x
i bŵer -6 plus 1 wedi rannu gyda -2 -6 plus 1. Mae hyn yn gallu cael ei symleiddio i 3 7 minus 2x i bŵer -5. I gyd wedi rannu gan -6 plus 1 yw -5. Lluos gyda -2 yw 10. Felly, y trydydd cwestiwn yn y cyn papur, mae disgwyl i chi just sicrhau bod chi ddim yn neud y syth mewn i ffurf heb atgof am gwerth n. Heb gweld hyn, efallai bod chi'n datrys rhywbeth o'r ffurf ln sydd yn dangos bod chi wedi defnyddio'r ffurf anghywir. Ar gyfer cwestiwn B, mae cwestiwn B yn gofyn i ni i mynegwch y hafaliad integrin o 1 dros 3x minus 4 o 2 i 44. Oes modd i ni ddatrys e? Ar ôl datrys, oes modd i ni darganfod gwerth k ar gyfer rhywbeth o'r ffurf ln k. Felly mae mwy o farciau fan hyn, ac mae mwy o waith i ni wneud. Y cam gyntaf byddwn ni'n chwilio am yw adnabod y ffurf. Felly mae'r ffurf yn 1 dros ax plus b. Does dim pŵer, felly ni'n hapus gyda'r 1 dros a ln ax plus b plus c. A nawr ni'n gallu neidio syth mewn, ni'n gallu gweld bod gwerth a yw 3, a felly hyn yn hafal i 1 dros 3 ln 3x minus 4 rhwng 2 a 44. Ni nawr yn gallu rhoi rhifau ni i fewn i'r hafaliad. Os ni moyn rhoi rhifau ni mewn i'r hafaliad, weithio mae'n werth fel i ddefnyddio cronfachau i rannu pethau lan. 1 dros 3 ln 3x, felly 3 lluos gyda 44 fan hyn. 3 4 minus 4. A mae holl term hyn minus 1 dros 3 ln 3 lluos gyda 2, felly 6 minus 4 sef ln 2. Cofiwch, mae'n bwysig y fachau fan hyn, fi wedi yn lle cronfach yn ei goffi roi llinellau jyst i sicr bod ni'n deall bod y magnitude, y maint, y rhif yw beth sy'n bwysig fan hyn. Felly ln 3 lluos i hyn ac hefyd fan hyn. A ni'n gallu dechrau symleiddio bach yn fwy. Felly 1 dros 3 ln 3 lluos i 44 yw 132 minus 4 yw 128 minus 1 ln 2. Os oes angen i ni symleiddio hwn yn fwy, mae'n disgwyl. Dyma'r pethau dda yn yr arholiad mathemateg yw ni chi defnyddio sgiliau arall. So reolau logs efallai, so adalw'r ffaith bod ln a dros b yn hafal i ln a minus ln b. Felly ni'n gallu cadw'r gwerth trwy'n fan hyn, ond ysgrifennu lawr ln 128 dros 2 sydd yn symleiddio i log naturiol o 128 dros 2 sef 64. Ac yn y cam olaf, ni'n gallu ystyried sut ni'n gallu symleiddio eto oherwydd ni'n chwilio am ffurf ln k. So eto, reol log arall efallai yw n ln a yn hafal i ln a i pŵer n. Felly ni'n gallu symud i ln 64 i bŵer 3n. Neu ffordd arall o ysgrifennu hyn yw ln y trydydd isradd o 64 sydd yn hafal i
4. Felly mae gwerth k yn hafal i 4. A beth ni wedi gwneud fan hyn, ni nid just wedi ateb cwestiwn gan adnabod y ffurf, ni wedi adnabod y ffurf, ni wedi gweithio allan y ffurf, ond ni hefyd wedi yn rifo'r integru, ni wedi osod mewn gwerthoedd 2 a 44, ac sylweddoli mae'r sgil, mae'r hafaliadau logs wedi ymddangos unwaith eto, felly mae'n hollol bwysig bod ni'n fwy cyfarwydd gyda rhain hefyd. Os ni'n symud ymlaen, beth sydd gen ni nawr yw cwestiwn cyn papur eto, dechrau sylweddoli'r patrwm. Patrwm hyn yw cwbl o gwestiynau falle sydd yn ffocysu ar ddefnyddio un ffurf yn benodol, ac wedyn cwestiwn arall sydd yn gofyn i ni unrifo a gweithio allan gwerth penodol. Felly, cwestiwn A, mae cwestiwn A yn rhoi'r nifer o cwestiynau I, ac trydydd un eto. So, felly 1, 2 a 3. Os ni'n dechrau adnabod y ffurf, efallai bydd chi'n dechrau gweld bod chi'n falle hyderus gyda hyn erbyn nawr, efallai bydd chi'n hyderus gyda ffurf E i'r 3x minus 2, falle bydd chi'n moyn ail ysgrifennu'r integryn 4 a just symud hyn i'r 3x ar y top mwyn datrys gwerth A, ac cwestiwn olaf, hyn I yw'r un fi'n gobeithio ffocysu arno, jyst i sicrhau bod ni'n cael mwy o gyfleoedd i wneud y cwestiynau B. Felly cwestiwn I yn tebyg iawn eto i'r log naturiol, felly dyna pan fi moyn wneud e. Gweld os ni'n gallu mynd syth mewn i e. Mae gwerth A yn haflu 1 dros 6. Felly fan hyn, ni'n cofio bod y 5 gallu symud allan, a ni'n gallu gwneud syth i ateb o 5, lluosi gyda 1 dros A, sef 1 dros 6, ln x dros 6 minus 3 plus c. Ac mae hyn yn symleiddio i 6 yn dod i fyny i creu 30 ln x dros 6 minus 3 plus c. Felly chi'n gallu gweld ni'n dechrau dod yn fwy cyfarwydd a fwy hapus gyda cwestiynau hyn. Os ni'n symud i'r cwestiwn B, ni'n gallu gweld mae'n gofyn i ni unrifwch y hyfariad hyn. Fach mae'n fwy werthfawr i chwilio am y ffurf, a gobeithio bod ni'n gallu gweld, os ni'n ail ysgrifennu hyn fel 6, 2 o 4x plus 1 i bwer hanner, ni nawr wedi adnabod ni'n edrych ar ffurf ax plus b. A nawr ni wedi gwneud digon o gwestiynau, efallai bod chi'n hapus nawr gyda ffurf penodol o ax plus b i bwer n, a ni'n gallu dechrau ateb hyn yn syth. So, cofiwch nawr ni'n rhoi'r term eto, sef 4x plus 1 i bwer n plus 1 dros a, sef 4, n plus 1. Os fi'n just cywiro hyn a tacluso hyn lan rhywfaint, beth ni'n weld nawr rhwng 2 i 6, ni'n gallu symleiddio cyn osod mewn ein rhifau penodol, felly 4x plus 1 i bwer 3 dros 2, dros hanner plus 1, felly 1 a hanner, lluosi gyda 4, ac mae hyn yn hafal i 6 rhwng 6 a 2. Ni nawr gallu osod mewn gwerthoedd 6 a 2 ar gyfer x, a ni gallu gwneud yn glir, felly 4 lluosi 6 plus 1 i bwer 3 dros 2, rhannu gyda 6, minus 4 i bwer 2, plus 1, i gyd i'r pwer 3 dros 2, rhannu gyda 6, ac ni nawr yn gallu symleiddio hyn. Os ni'n symleiddio, mae 4, 6 plus 1 yn 25
i pŵer 3 dros 2 dros 6 minus 2 lluosog 4 8 plus 1 sef 9 i pŵer 3 dros 2 i gyd rannu gyda 6 ac mae hyn yn eto symleiddio i 125 minus 27 i gyd dros 6 ac felly ateb olaf ni yw 98 dros 6. Felly, yn y sesiwn heddi, mae'r sesiwn heddi wedi ffocysu ar ein sgiliau Integru. Yn benodol, fi wedi edrych am gwahanol integryn sy'n dod lan eitha aml, nid rai hawdd, nid rai galed, ond rai yn y canol sydd yn allweddol i lot o gwestiynau cyn bapur. A mae'r cwestiynau hyn yn werthfawr i ni oherwydd mae lot o farciau ar gael fan hyn, a fi wedi rhoi mewn y 6 arferol sy'n codi y ffurf, a beth fi wedi ffocysu arno yw nid dros defnyddio nhw, ond gweithio at adalw, oherwydd bydd rhain yn codi hyder ni gyda nifer o wahanol cwestiynau sy'n ffocysu ar Integru, a gobeithio bydd hyn yn helpu chi wrth i chi paratoi ar gyfer yr haf. Felly, i orffen y sesiwn, diolch i bawb sydd wedi ymuno heddi. Gobeithio chi wedi cymryd y mantais o ddefnyddio hyn i adolygu. A chofiwch bod digon o sesiynau gar ar e-sgol Cymru, a gobeithio byddwch chi'n ymuno yn y dyfodol am sesiynau gwahanol, nid jyst mathemateg, ond hefyd unrhyw pwnciau arall sydd ar gael sy'n perthnasol i chi. Diolch i bawb, a gobeithio gweld chi yn y dyfodol. Diolch.